se enn ti malad ki mwa, Lekris, ki'nn invante. Zot pe konpran la? E sa malad la, personn pa kapav geri sa lor sa later la, dan sa lemond la, dan sa liniver la, apar mwa. E sa Astronik mwa geri atraver to konn mo vre nom. Me twa, to pa konn mo vre nom. To pa kapav kriy mo vre nom. Parski mo pe viv la, dan lekor imin kouma enn lom kouma twa. To lorgey pou tro for. To pa kapav kriy mo vre nom. To pou res martirize. Ena dile larm pou ronz twa. Ziska to mor. Ziska to retourn pousier. Be aster, les mo explik twa kouma lamaladi de lam li marse. Zot kreater li, mwa pa, li inpe orgeye, li inpe zalou, li inpe, anfin. Li ena bann ti problem teknik li, zot pe konpran la. Anfin, mo dir sa koumsa, mo koz dapre zot konpreansion. Li, kouma li trouv mwa, kouma dir pa pe tro kontan, mo figir sipa kalite, sipa bann zafer pe fatig mwa. Kouma dir nou pou pe gagn bann troubleshoot. Li demann mwa ki'nn arive. Mo dir li, be bann la fatig mwa, tel manier, tel manier, tel manier. Li dir mwa, fis, to dan zot. Kouma zot kapav fatig twa? Mo dir li, pourtan, mo dan zot, me zot dan mwa, zot si, zot pli fatig mwa ankor. To kone ki boug la fer lerla? Boug la ankoler, pe fatig so zanfan, so premie fis, so pli gran zanfan. Li donn mwa solision pou martiriz twa. Ki to pe dir twa? Li fer twa gagn, eskiz mwa. Li fer twa gagn lamaladi de lam. Lamaladi de lam, li, li mars dan enn manier tro sinp. To atrap li par laparol. Aster kan to trap maladi de lam par laparol, frer, ser, problem lor twa. Lefe mo dan twa, lefe mo dan twa, pou mwa, mo trouv twa pe fatig mwa, to dan perdision. Mo rod aport twa mo sazes mwa. Mo dir, mo evey mwa dan twa de. Mo evey Lekris dan twa. Lefe mo dan twa, to dan mwa. Mo dir, mo evey mwa dan twa. Pou to trouv mwa. Pou to konpran ki mo ete. Pou to trouve ki mo ete. To aret fatig mwa. An kour de rout, letan mo apel evey mwa dan twa, mo trouv to lalimier tern. Mo trouv to lalimier tern. Letan gete, mo trouv twa pe kontan sa. Kriy sa fos nom la. Kriy mwa Rodrol. Fer kas atraver mo nom. Anfin, boukou kiksoz koumsa. Mo pe rod liber twa, mwa. Rod twa mo sazes. Twa mo get bien mem. Andan to lekor, mo trouv twa koumadir pe pli kontan sa lalimier tern la. E zot kone ki mo dir dan mwa? Mo dir, e, mo'nn vinn la pou aport zot mo sazes. Mo'nn vinn la pou fer zot kontan, parski zot finn atann mwa vini pou sov zot. Mo'nn vini pou sov zot. Mo'nn vini pou donn zot seki zot kontan. Ladelivrans. Be zot pe pli kontan ti lalimier tern la. Sa fos nom la, sa ti rol zot rode ar mwa la, sa ti kote lemalin la. Be mwa, mo la pou fer zot kontan, mwa, bann frer, bann ser. Zot pa finn atann mwa vini pou sov zot, mo fer zot kontan. Mo dir, be sa ki zot pe kontan, lalimier tern la, be mo donn zot seki zot kontan. Briyan la. Mo evey zot. Ti Belzebit dan zot la. Pa ti, gro net sa. Parski zot pe pli kontan sa, sa ki pli gro dan zot. Mo evey li dan zot. Aster, letan mo evey sa dan zot, zot kone ki deroule? Mo zot kontan. Parski mo dir zot, mo la pou sov zot, pou delivre zot, fer zot kontan. Mo zot pe pli kontan sa. Be mo fer zot kontan. Mo donn zot seki zot kontan. Mo evey sa dan zot. Aster mo revey sa dan zot, zot kone ki deroule la. Li enn tipe maniak, li enn tipe psikopat, li enn tipe sepa ki ete li. Letan mo revey li dan zot, li koumans pran zot kouma enn sak disab la, li. Li koumans pran zot kouma enn sak disab la, parski dan zot lekor. Li koumans martiriz zot lam. Li koumans martiriz zot lam. Li servi zot bann organn, kouma dir, sak disab. Koumans desir enn ti bout poumon isi. Li pers enn ti trou zot par laba, li gete. So, enn sa, li maniak, li koumans bann sinema la, li. Pers enn ti trou par laba. Desir enn bout dan to bobinn lagorz. To pe konpran, li fer bann larout koumsa dan to lekor la, la, li. Be zot ti pe kontan li. Mo donn zot seki zot kontan. Li atak zot koumsa, li ale mem ler la, li. Parski li pe rod enn lekor maniak, li, pou li kapav revinn la. Li teste zot lekor. Teste zot lekor. Gete si zot sa zafer la ki pou kapav resevwar li la. Be seki pa kapav resevwar li la. Zot kat. Zot pe konpran la, bann kamarad? Zot kat. Parski li, li ve zot kontan li, mo dir zot, mo fer zot plezir, mo donn zot seki zot kontan, zot kontan li. Mo donn zot li. Mo revey li mem plis dan zot. Pran li pou zot, zot konpran la? Martirize aster. Les li teste lor zot, infekte zot lam. Zot lam ti deza infekte, zot lalimier tern. Les li tegn li sa kout la. Lefe mo isi, mo dan zot sa kout la. Mo kas enn poz, mo gete. To pe konpran, mo gete pa pran ni sa lor zot. E mwa, mo dir zot, mwa. Tann mwa bien, imin. Tou seki pe panse zot siperyer a mwa, zot pe pran zot pou enn extra. Zot pe kriy fos non. Zot pe servi mo non pou fer kas. Zot pe gagn mwa enn zwe. E mo pou fer zot gagn lamaladi de lam. Tou seki amenn foste atraver mo non. Tou seki fer sa lemond la, li partisip pou fer sa lemond la, partisip pou fer sa pep la. Kriy sa fos non la. Pou reamenn lemalin dan sa lemond la. Zot inn fini infekte par lamaladi de lam. Amo fer zot kone. Tou sa bann paster, sa bann fos profet, tou sa bann dimoun ki pe fer bann sinema la, lor mo non, atraver mo non. Zot inn fini gagn maladi de lam, zot inn fini infekte. E mo fer zot kone, e tou seki donn koudme partisipe. Mem ti kone sa bann dimoun la pe fer sa. Zot inn fini infekte. La zot inn koumans gagn bann maladi ki zot mem zot pa pe konpran ki zot pe gagne. Zot pa get dokter, dokter zot, zot pe gagn sa, zot pe gagn sa, douler la, sa, sa, zot pe gagn sa. Li pa pe konpran mem dokter la ki zot pe gagne. Parski zot nam ki inn infekte la. Zot nam ki inn ansevli la. Zot nam ki inn anvlope par lemalin la. Mwa, mo dir zot, mo ena tou sort kalite solision pou zot. Kontign rod rol ar mwa, kontign zwe ar mwa. Lamor pou vinn ar zot. Lamor pou vinn ar zot, bann kamarad. La zot pou koumans trouve la. Zot bann paster, zot bann evanzelis, tou bann, sa bann zistwar la, la, zot bann pret, tou sa bann dimoun koumsa la, la. Bann seki inn partisipe, inn fer bel bel legliz. Selon sanse, sa boug la profet, sa boug la, sepa ki ete, sa enn boug la, se mari mirak inn fer. Get lor YouTube, get lor lot. Zot pa ek zot bann fos temwagnaz ek tou zot bann zafer. Zot inn gagn maladi de lam, amo pe fer zot kone. Gaspiyaz, zot pa kapav vinn fer rekalsitran, vinn fer sinema ar mwa. Dan vid. Enn kou zot inn zwe sa rol la, mwa inn gagn 2000 an de sela, 2400 an de sela. Me sa kout la, zot panse mo revini, mo pou les zot zwe enn bann ti zwe koumsa ar mwa? Zame, bann kamarad. Mwa premie dan sa lemond la. Premie lom ki ena. Pli avanse, kote spiritielman, fizikman, mem mo lekor diferan, zot mo pli evolie par 1000 an, par 1500 an, mem mo lekor, zot panse mo pou les zot zwe bann ti zwe la ar mwa ankor? Zame, bann kamarad. Mo pran mo prekosion par rapor a sa, sa fwa la. Zot touy sa lekor la isi. Mo fer zot kone. Zot ladan zot. Zot touy sa lekor la si, zot andormi sa lekor la si. Me kone mo dan zot si. Kone mo dan zot si. Ninport ki ler, mo kav revey mwa dan ninport kisannla. E si to pe panse to pe gagn rol ar mwa, ninport ki ler mo kav revey mwa dan twa, mwa momem. Mo sirkil dan to lekor partou. Mo pran mo nisa mwa isi. Parey kouma li fer. Selman mo pa fer sa mwa. Parski mo pa gagn sa nisa, pa mo nisa sa. Mo kit sa pou li. To pe konpran la? Ti kamwad Belzebut, mo kit sa pou li, parski li kontan sa li. Mwa, pa tro mo trip sa bann zafer la, mwa. Mo prefere martiriz twa par laparol. Li so trip sa. Pran nisa lekor imin. Inspekte, experyanse, koupe, gete, zwe, analize. Letan sa to pe mor touzour, to nam pe infekte, parski li fini pran twa. Me kontign ekrir fos non, kontign panse mo enn zwe, kontign panse mo enn komik, kontign panse mo enn gamat, kontign panse zot enn bann extra. Mo pou montre zot kouma mwa, extrateres la, mo touy zot. San mo tous zot, san mo koste ar zot, san mo nanye. Sa lane ki pe vini la, mo fini dir zot. Sa lane ki pe vini la, kan nou rant dan 2021, lamwatie sa bann fos profet la, lamwatie sa bann paster la ki pe ekrir fos non, pe indwir bann dimoun dan erer, pe fer enn bann sinema pilon, bizin dir koumsa, zis pou gagn kas, pou gagn materyel, pou gagn pouvwar. Lamwatie tou sa bann la pou fini infekte ar lamaladi de lam. E zot pou trouv zot bann paster koumans mor, koumans malad, koumans vinn andikape, koumans, anfin, mo pa pou kontign koz lor size la. Me zot pou trouve, mwa mo dir zot mwa. Mwa mo dir zot mwa. Tou dimoun ki pe vinn dir Labib, zot pe dir profet, zot pe dir sipa ki ete, sipa ki ete. Mwa pa pou vinn dir Labib nanye ar zot mwa. Parski ki serti, mo pe trap enn liv, mo pe relir mo viv ar zot. Kan mo deza konn tou mo viv, tou la sa. Mwa, se mwa ki'nn viv sa. Mwa, mo pou donn zot prev ki mo ete, mo bann kamwad. E mo'nn dir zot tou la. Se zis atraver mo vre non ki zot pou sove. Se zis atraver mo vre non ki zot pou kav geri lamaladi de lam. Parski mo'nn dir zot, lontan, mo ti ena enn non. Lekor la inn dezintegre, inn ale sa. Mo'nn rekre enn lot lekor, mo'nn repran lot form, mo'nn repran lot non. Be kontign kriye ansien non la mem zot. Kriye. Mwa, mo pa tann zot, mwa. Kriye. Res tayer, res mizer, res pov, kontign martirize, ramas problem. Kriye zot. Mwa, mo pa tann zot, mwa. Mwa, mo tann zis mo nouvo non ki mo'nn pran. Mo tann zis mo vre non ki mo ena aster. Zis sa ki mo tande. Ansien la, mo pa tande sa, lepase inn fini pase. Kriye, martirize bann kamwad. Gagn maladi de lam. Sur ce, mo swet zot bonn zourne, bann kamwad.